Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Adadi fwaja nthawi tikuloleni mwayankhula anthu awa. Anthu anu awa akuvutika ndi njala amenewa akuvutika, mabizinesi anasokonekera komanso chimanga alibe. Adadi fwaja nthawi ayankhuleni anthu anuwa pano padyeratu ulemu wanu. Dpp oye! Dpp oye! Abingu oye! Adadi oye! Geratu oye! Nonse oye! Moni nonse! Bwanji ine ndibino kwambire koma anthu akuno kudyeratu mumandikonadye. Dpp oye! Dpp oye! Komanso ine ndimakukonani kwambiri. Sikonse ndikapita ngatuku ndimaganizira pano padyeratu. Dpp oye! Choncho ndiosangala kwambiri lero kuti ndayima pakuti kupasa limodzi. Kuno zinthu zili bwanji kudyeratu. Dpp oye! Ine ndabwera kuno kuti ndimve mavuto anu. Ndikudziwa pali mavuto ambiri, koma ndidziwa kuti ine ndithu ndili nanu pa mavuto amenewa, koma ndikuwuzani kuti posachedwapa mavuto amenewa adzatha. Dpp oye! Dpp oye! Chifukwa pa 16 Septemba chaka chamawa tikuchosa boma limene. Dpp oye! Cha boma limeneli palephera kuyendetsa dzikoli. Dpp oye! Ngati mavuto a njala anthu ena kumadya nyika, ena masamba, ena kumadya mango, mangawisi, komanso zinthu kukwera kwambiri, kandi sopo, kanjere, kamafuta opikira, kasuga, zonse zakwera kwambiri. Zonse zimene zakwera ndi chakwera. Dpp oye! Pa Septemba chaka chamawa 17 Septemba ife tidzasisa chimene.
Dpp oye. Ndipo muzapita feteleza ngantaya kalinya. The program ya feteleza. Inamba ndife. Inamba ndife. I know, by August 2004, Ndikutenga Lodge, Apingu, Udogondwe, Dine. 3 people. Ndameni tinamba program ya feteleza. Dpp oye. Ndipo nthawi yonse feteleza amapezeka. Mosavuta, ukumbukira? Mosavuta. Feteleza amapezeka. Ngati mwanamveka ali Minister of Trade, maso wandalama wachuma, timapeza feteleza. Tidachoka mboma, tinasiya $1 billion. $1 billion of forex. Wazon semeni za tazimeneza. Dpp oye. Kodi zapita kuti. Zimezi zapita kuti. Ifa kulepra kwa feteleza. Fandrama zonse tinasiya. Aziba ndrama zonse. Dpp oye. Defe ni kwauza. Wodi ba 16 September. Zonse ni za tazimeneza. Dpp oye. Muyambe sobanga kumanga katundu. State House muyambe kumanga katundu. Ifa range yanu ikutaba 16 September. Dpp oye. By 17th September, ina ndikubwera kumeneko. Dpp oye. Oye. I'm coming there. Ndikubwera kumeneko. Kuzakonsa zonse zopusa zimezi. Sausiuze zikuitika kuliongoziga. Kiza tazimea. All that will be fake. Dpp oye. Koma. Kudimezi kitike. Dpp oye. Ndiye kuti muzavote. Muzavote mwanzerwe. Mosa pusanga 2019 ijai. Dpp oye. Mwanzerwe. Tamfransmezo. Muzavote mwanzerwe kwambi. Dpp oye. Kama kuti muvote. Ndiye muzalembese. Ndiye angadi pano mwalembesa. Angadi. Excellent. Very good. In National Embesa, our first day last week with y'all. Then on some Embesa, back about November 11. Gasim Embesa, this was a voter. They could do Pomalo Vunda, Lizapidia, Baga 23rd, Dpp oye. Mungalo Trezo, Ufra Boy, Baga 23rd. Zingateka zimezo. Pakaipa zikono lipa moto opya. Ndikufika pa 23rd. Bindi boma hii. Ndikufa tonse basindata zomwe. Dpp oye. Jonke takuza zimezo. Kuti muzavote mkalembese. Ndipo ife tizabwiranso kampeni kayamba. Dpp oye. Kampeni yambe yayi. Kwa kampeni kayamba tizabwiranso kuno. Kudiratu. Kuti tizacheze. Choncho ndikupita kutali. Nemunthu kuti ndinyamuke pano. Kwa ndikuti ziko kwambiri. Kuti nonse mwabwera pano. Nditsananso Dpp oye. Ndizakomananso pano ndikazabwera kuzachita campaign. Choncho ambuya kutase nonse. Zikomo. Thank you. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.